Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Langsung ta' mènabi pertama-tama, kedua-kedua, karena la cè' malemma. Acarana kol 1, samangkèn ampon satengnga 3. Para rabu, bâdâ tarètan otabâ dulur dâri Sayyidina Ali bin Abi Thalib, asmana Aqil ibni Abi Thalib. Beliau adalah pewaris Maulid Nabi sè samangkèn dhâddhi perpustakaan di Mekkah. È bâktona beliau ka'dinto akabin, orèng-orèng sè rabu ka'dinto pas adu'a. Terkesan du'ana ka'dinto cè' saèna, tapè ternyata beliau ta' patè kasokan. Ponapa du'ana orèng sè rabu? Birrafah wal banin. Malar moghâ mantan Aqil bin Abi Thalib bân rajina, dhâr nyamana malolo, dhâr bânnya' ana'na. Du'a ka'dinto terkesan nyaman. Du'a ka'dinto terkesan luar biasa. Tapè ternyata dulur Ali bin Abi Thalib sè asmana Aqil bin Abi Thalib ka'dinto neggur ka orèng sè adu'a. Ponapa ca'èpon? "La taqulu hakadha, walakin qulu ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Sènga' mon adu'aaghi bâdâ kamantan anyar, jhâ' adu'a anènga ghânèka. Sampèyan kodhu adu'a kadhi sè ampon èdu'aaghi sareng Rasulullah. "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Kalimat ka'dinto para rabu, du'a sè èajhârraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi adalah du'a yang proporsional. Berarti ponapa? "Barakallahu laka." Malar moghâ sampèyan mantan dhâri parèngna barokah è dhâlem kabâdâ'ân senneng. "Wa baraka alaik." Malar moghâ sampèyan dhâri parèngna barokah è dhâlem kabâdâ'ân sossa. Laka alaika. Laka panèka bhunga, alaika panèka sossa. Dhâddhi bhunga bân sossa dhâr pagghun barokah. Amin. "Wa jama'a bainakuma fi khair." Sampèyan sè kaduwâ malar moghâ dhâri long-papolong kabhâghusân, mon. Karena terus terang, mohon maaf, kita bahas nih ya. Bârâs nèka, Pak, toron. Tapi jhâ' la ghellâ' sè dâpa' ghulâ. Tèyang la ghellâ' ghi. Jhâ' sakèng bâk awal kan bâk abis. Nèser nèka. Padâ anga' kabbhi maghi monteng. Pon, sapanèka. Kita bahas. Bânnya' orèng ka'dinto siap senneng, kèng siap ta' senneng. Bhender? Nèka rahasia umum nèka, pon. Siap senneng, kèng ta' siap sossa. Bânnya' nèka. Mon ghi' senneng, Allah, seakan-akan tidak bisa dipisahkan. Acora' dunia milik berdua sè laèn ngempong. Sella sossa atokar malolo. Dhinèng orèng akabin ka'dinto, para bapa', para ibu, siap abâ'na panèka neng dhâlem atèna, kodhu siap è dhâlem kabâdâ'ân bhunga, kodhu siap è dhâlem kabâdâ'ân sossa. Sampè' bâdâ ulama, ahli falsafah. Orèng amantan ka'dinto ca'èpon, mon ghi' nyar-anyar, padâ bân rèng nompa' parao ghi' bâdâ è pèngghir. Nyaman. Jhân bân-jhâlân. Kèng bilâ la dâpa' ka tengnga, pas tatemmo bân ombo', jor-ajor. Ada pihak ketiga. Èngghi, èngghi, pihak ketiga. Yâ, jhâ' rèng jhât sanèka la, kan. Orèng nèka mon jhâjâ pagghun bâdâ sè ngala'a, ta' èngghi? Oh, sepakat, Pak. Kèng malar moghâ dhâr tadâ'. Amin. Malar moghâ dhâr tadâ'. Nah, untuk menyiasati itu apa? Tindakan preventif itu lebih baik daripada mengobati. Dhâddhi, penanggulangan itu lebih bagus ketimbang mengobati. Sebab mon mengobati, ka'dinto larang. Mon preventif, modâ. Sèttong, ghulâ mènta tolong ka mantan sè kaduwâ sè ta' ngèdingngaghi bâdâ è dhâlem. Ta' kèra, ta' kèra. Ghulâ la marè. Ghulâ la, tenang. Mon mantan anyar ghulâ ta' ma' ngèdingngaghi pangajiân. Ampon. "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Mon niyatta la partama la koko, insya Allah di budina bakal nyaman, happy ending. Marèna nè, kan pasa'an, dâr sèhadhâ kabbhi, dâr lanjhâng omor kabbhi. Mon terro ta' ambuwâ pasa'an, niyatta pabungkol. Kadhâng bâdâ orèng dikennong kangèn, pas parappa'na ngècor yang-sèyang. Kan panas. Èngghi? Kan panas. Saorang ètanya'aghi bân sè binè', "Apasa'a bâ'na lagghu', Ka'?" Jhâ' rèng lagghu' ngècor. Sè lakè' pas ajâwâb, "Iyâ, mo-temmo lagghu'. Mon lagghu' panas, ambu. Mon lagghu' cellep, terrosa. Mon ghâ-oghâ nga' nèka, ambu pastè." La nèka, kodhu bâdâ kemauan, kodhu bâdâ komitmen bersama sè kaduwâ panèka. Dinah, Lè'. Apapun yang terjadi satèya rèya. Dâ' budi, apapun yang terjadi, engko' ta' kèra apèsa jhâ' bân. Iyâ. Ghellhu, ghellhu, ghellhu. Polana ghellânon, ghellânon saporana. Qala ba'dul bulagha, ahli balaghah adhâbu, "Az-zawaju farahu syahrin wa ghammu dahrin." Parkabinan nèka sè nyaman nèng sabulân. Mon nga' mangkèn nè mantan anyar nèka, nèka sabulân nèka. La ta' kèra tatemmo bân sossa sakalè. Bahasan lip service. Bhâsa bibir, Pak. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Apa yang aku mau juga kau sudah tahu. Mengapa? Karena kamu selalu bersemayam dalam relung hatiku. Anjân Ustaz Hosnan, pret. Sabulân, sabulân. Wa ghammu dahrin, sossana sataon, bhender? Èngghi, bhender. Ya, mon nga' nèka ampon la tao. Dhâddhi bâdâ tindakan pencegahan dari awal, punya komitmen, makè la ta' patè abâ' dâ' ta' patè senneng, Lè', tèghâl torè. Apapun yang terjadi, bismillah, malar moghâ torè du'aaghi nèngghi, malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Karena terus terang, Pak, Bu, tèghâl ta' napa? Pon, pon, sini, pon. Enten ta' napa? Bulâ molaè ghellâ' ko mikir. Bulâ malem acaramah è Sorbhâjâ, pas ècapo' ojhân. Èngghi, èparkir bâk jhâu, pas èbuwâ' dhi sepeda motor, pas ècapo' ojhân. Pas ta' mellè pajung kan. Alhamdulillah, dâpa' ka panitia sè cè' pèrak acara. Adâ' pas ko mikir. Ini èjâk-ajâk kèng orang Hosnan sè ngonjhâng, la ollè sataon. Èngghi. Tad Hosnan sè ngonjhâng ollè sataon, Pak. Abit ini. Dhâddhi kaulâ kodhu dâteng. Pon, kita lanjut. Dhâddhi, mon bâdâ tindakan pencegahan, torè du'aaghi panèka dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Karena terus terang, selamat ta' selamatnya pernikahan bukan karena status sosial, bukan. Bukan, bukan. Bâdâ orèng sè soghi, apèsa malolo. Sè mèskèn, ayo biyo. Èngghi, bhender. Bâdâ can orèng, mon orèng rèng andi' latar pendidikan, latar belakang pendidikan tèngghi, enjâ' kèran salamet. Ta' bisa. Ta' bisa. Bâdâ profesor apèsa. Sè ta' tao ka paddhunna pondhuk, ta' tao paddhunna ka sakola'an, ta' bisa. Bâdâ. Bâdâ can mon kennalan ghâdhâ' ta' kèra apèsa. Artis, ro. Bânnè ghun kennalan, ro. Alun-dhulun. Tapi perkawinannya ternyata bongkar pasang. Marè akabin, pèsa. Marè akabin, pèsa. Marè apèsa, akabin. Nèser ka takdir. Saya ditanya'aghi, "Sudah menikah?" "Iya." "Dengan siapa ini?" "Loh, kok dengan ini?" "Takdir." Temmo pas apèsa. "Loh, kok sudah cerai?" "Takdir." Nèser ka takdir. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan panèka para rabu mangkèn nèka anapa? Ustaz Hosnan panèka, nèka kèyaè nèka. Nèka pengasuh musholla Nurus Shalihin. Nèka molodhân, kèyaè. Pabisanan sareng Pak Kalèbun. Kan Pak Kalèbun, Pak Samsuni. Mantan Pak Kalèbun. Allah. Nèka mon status sosial luar biasa, dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Ustaz Hosnan nèka mangkèn para rabu. Nèka anapa ma' ngatorè ajunan? Ngètèk. Bo, mon ri'-bâri'na marè salamet, dhilè manjhâl, ya. Marè, kèng anapa ma' ghi' bâdâ ondhâng mandhu? Ngètèk, tako' ta' dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Mangkana nèka, pas ngatorè kèyaè. Malar moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sabâb bilâ èdu'aaghin para rabu, ka'dinto insyaallah dhâri takdir jhubâ', insyaallah èobâ dhâddhi takdir bhâghus. Pas sampèyan ngoca', bisa èobâ. Yâ, ma' ta' bisa. Jhâ' rèng sè andi' takdir Allah, sè ngobâ Allah, sapa ghighirâ? "Yamhullahu ma yasha'u wa yutsbit wa indahu ummul kitab." Allah kongang ngosot kapotosanna Allah sè èkasokanè, bân Allah kongang netteppaghi kapotosanna Allah sè èkasokanè. Mon sè andi' kapotosan Allah, sè ngobâ Allah, sèra? Oca'èpon judhu nèko qada mubram. Qada mubram itu ranah ilmiah. Patè nèka èkoca' qada mubram ranah ilmiah. Kèng mon pastè bukan ranah ilmiah, itu togghu'na Allah, apa ca'na Allah. Sè saè dâremma, kaulâ bân ajunan ghuna du'a. Sabâb la yaruddul qada'a illa du'a'u. Tadâ' sè bisa nolak pastèna Allah kecuali du'a. Yâ torè du'aaghi dhâddhiyâ judhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Nèka onjhânganna cè' bânnya'na. Alhamdulillah. Ustaz Hosnan, ta' kèra adhâ'âr, ngètèk, lho. Dhâggi' tamoy bilâ la molè, kabbhi paburu entar ka dâpor. Bâdâ nasè' èko. Mon mangkèn ta' kèra adhâ'âr ghânèka, ngètèk ghânèka. Tèk, kènè mon dhâddhi rèng seppo ta' marè, ta' ènggi, Mbak, ghi? Ènggi nèka pon marè pakabin, jhâ' nabunga, sakejjhâ' aghi andi' ana' polè nèka. Sèra kompoy. Padahal mon nyama rèng towa, mon ka kompoy, mon emba ka kompoy nè sayangnga luar biasa. Ghânèka empèyan ghânèka jhâjhâna, ghun èdhâ'âr. Jhâ' rèng ghânèka enga' ka kompoy empèyan. Bhender ghi, bhender ghi. Ènggi, bukka' bân empèyan, maè tajâ' empèyan, la oca' empèyan. Arè man-nyamanna Silvi, burung. Ètajâ' bân empèyan, arè man-nyamanna Rudi, burung. Abâ' dâ' tettel angoca', mon dâ' sendâ' nèko. Padahal ghighi la pasangan kabbhi. Èsoltok, ngaltok, ngaltok, ghellu' mungkol, Pak. Demi sèra? Kompoy. Kan bânnya' emba èpatoro'è kompoy. Rèng seppona lako kalowar, kompoy èpatoro', bâdâ tadâ'? Bânnya'. Sanollè 7 taon ana'na pas ngoca' terro molèya, wah, bu, lo koko, pas ngoca', pèssè rè, pèssè, wah. Èkonè'è ka Juanda, ya Allah, la temmo nonton ana' polè. Pas embana èpatoro' polè, rè, wah. Ternyata apa èpatoro' polè? Wah, ngoca' embana kanan, terros dâ' iyâ, na', ya, aterna' polè dâ' iyâ. Sandhâddhi teraghi polè dâ' iyâ. Pengumuman. Lu di pengumuman. Bânnè ghun rèng pola'ghân, Pak, sè cè' sayangnga ka kompoy. Sayyiduna Muhammad, Nabi Muhammad, kènto cè' sayang ka kompoy. Parappa'na man-nyamana morok bâdâ è attas mimbar, kompoy ka'dinto sè kaduwâ, Hasan wa Husain, ka'dinto para rabu ngangghuy gamis bârna mèra. Nèng hadis. Ka'dinto sè gamis ka'dinto pas tasellip ka sokona sè kaduwâ ka'dinto. Pas labu. Ya'tsuran, tapalèco'. Nabi Muhammad ka'dinto faqata'a kalamahu. Nabi Muhammad nèka ambu morok. Èkala' kompoyya. Èsabâ' è adâ'na. Nabi Muhammad pas adhâbu, "Shadaqallah, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun azim." Lerres ongghu dhâbuna Allah, semata-mata artana bâ'na jârèya, ana'na bâ'na jârèya adalah fitnah, ujian. Arèya engko' man-nyamana morok ngabâs kompoy labu sambu. Kan bânnya' rèng abhâjâng ana'na pas temmo maso' ka dâlem sarong. Jhâ' ghiri-ghiri, jhâ'. Yang terro tao ka asal la rowa. Jadi, dana. Jhâreng nèka pidato makè mala'na mantan apa di dâlem. Ya, nanti ini torè jhâ' kandhâ'ân, bhâi. Allah. Terakhir. Malem, ghi. Marè-marè ghi' dhâ'ârna. Ya tao mon tadâ'. Mayu ah molè marè. Ya mon ghi' bâdâ, bunga ukur bârâmpa rèya. Mabuk kor lèma'. Kata apa aja ka musibah ka ghulâ. On. Ghulâ matora. Ini nek temmo ghi' jhâ' terakhir nih. Lanjhâng apa enḍâ' temmo marè. Terakhir. Dhâddhi rèng towa ka'dinto. Ternyata pajhât ghulâ dapat menyimpulkan, ada dua kelompok manusia sè ta' andi' èrè bân ta' andi' dengki. Sè rèng towa ka ana', ghuru ka morèd. Ada dengki, ada èrè. Ustadz Husnan nèka ompama pottrana sè anyama Hasan nèka. Hasan nèka ghu'-lagghu' pas temmo andi' pesantren rajâ otabâ pas dhâddhi manajer, pas soghi-soghi. Ustadz Husnan ta' cermet. Dhâddhi mon bi' ana', Pak, Bu, mon pas ghântengan bân eppa'na, ghântengan bân ebhuna, ka'dinto punang. Jhâ' ta' andi' èrè, jhâ'. Èngghi? Ghuru ka morèd. Santrèna Kè Mukri, ponakan Miftahul Qulub. Ka'dinto ternyata pas andi' pesantren sè rajâ. Rajâ sareng Miftahul Qulub. Ta' èrè, bhunga. Berarti pendidikannya, didikannya sukses. Dhâddhi mon rèng towa ka ana', ghuru ka morèd, adâ' èrèna, adâ' dengkina. Panjhennengngan profesina ghuru, ta' dengki ka ana', mala mon sukses, panjhennengngan bhunga. Nah, harapannya adâ' remma nèka na'-kana' nèka sè terro suksessa. Kan sanèka. Dhâddhi mon can dhân ghulâ, ghulâ terro nyombhângnga, pilih satu di antara tiga. Bânnè rèng binè' rèya. Pilih satu di antara tiga. Na' poto nèka jhâ' pon mon terro bhâghussa, sèttong, mon bisa, pasaè. Kèng mon bâbinè' apasa'a, amèt ghâllu ka sè lakè'. Dhâddhi parpana saor ghuru ngoca' ka sè lakè', "Engko' lagghu' apasa'a, èkabhuto apa enjâ'?" Jârèya mon èbâlâi, wah, ghellâ'. "Èkabhuto apa enjâ'?" Sè lalakè' pas ngoca', "Ella ko' ta' kalowarna, tako' bhuto." Adâ'. Jhâ' apasa, jhâ'. Pas ternyata sè ta' apasa, pas adâ' apa. Pas sè binè' pas pegghel. Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè tadâ' apa. Yâ, ella jhâ' ngoca' nga' nèka. Perasaan, perasaan. Oke. Pasaè. Yâ, bapa' mon apasa, Pa'. Jhâ' la roko' malolo. Mon ebhuna nèka terserah sampèyan, bapa' sè apasa. Sè nomer dua, mon ta' apasa, tangè'è. Sulusul lailil akhir, jâgâ. Kol 3, bâkto saoran, jâgâ. Bâdâ sè ngoca', "Engko' ghulâ jâgâ, Kè." Akemmè. Akemmè ka sapa tao? Jâgâ pènta. Sampèyan mon mènta ka Allah, ta' osa bhâsa-bhâsa Arab mon jhâ' ta' tao. Tako' pas mènta tolong, teppa' ka mènta tokol. Bâh, èngghi, èngghi. Bhâsa Arab nèka sala harkat jhâu, Ka'. Torè, kha, lam, fa, khalfun, khalaf. Jhâu rè la. Khalaf, na' poto bhâghus. Khalfun, na' poto sè jhubâ'. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalata wattaba'us syahawat fasawfa yalqauna ghayya. Khuluf, khaluf, khaluf, khuluf. Sala harkat jhâu. Khaluf, ajhânjhi malolo kèng ta' teppa'. Khuluf, bâuna colo'. Jhâu. Sè nyaman bârâmma? Iyâ, Pa'. Bhâsa Madhurâ jhâ' rèng Allah, Pangèran rèng Madhurâ rèya. Ta' èngghi. Terutama mon bu-ibu mon adu'a panjhennengngan ghi' mandhina, Bu. Anapa? Karena panjhennengngan sombhângnga ka ana' panèka lebbi bânnya' tèmbhâng bapa'. Mon bapa' nèka nyombhâng sakalèyan pas èdina. Hei? Embiyan sombhângnga nèka. Oh, ovum. Sperma, ro? Ovum. Dua, dârâ haid sè biyasa èpakalowar, ma' ta' èpakalowar, èbâghi ka ana'na, lèbât bujel, plasenta. Sè nomer tello', aèng soso. Mangkana sampèyan jhâ' bu-dhâbuwân bân-sarombân mon ka ana'. Makè la mènner dâ' remma. Bu, ma' cè' budhuna. Apa sapopona ngènè mènta belajar, ma' cè' budhuna. Budhu ongghu bâ'na. Lah, ghuru jhân budhu. Anapa? Ma' jhân budhu. Ana'-kana' sengka sè ajhâr. Bâ, ma' ta' ajhâr, man. Jhâ' iyâ. Anapa? Jhâ' kona budhu. Ghulâ ajhâr As-Sudais, Sudais. Abdurrahman As-Sudais. Mekka, ghuru. Mekka. Abdurrahman As-Sudais ghuru lambâ' mènner. Na'-kana' kènè' mènner. Parappa'na ebhuna ka'dinto para rabu amassa'. Kè bâdâ tamoy. Ampon massa', pas èngala'aghi abu. Bi' Sudais. Pas ètampekaghi sè. Napa ca'na ebhuna? "Duna, ya' tamoy la dâteng." Ebhu sè amassa' molaè ghellâ'. "Yâ, la, dina, dina, kassa kalowar, kalowar, kalowar. Bâ'na èdu'aaghi dhâddhi imam è Masjidil Haram." Allah, bisa. Ta' bisa. Ta' bisa. Ta' pangocap, ya, anu, beliau aja kan. È jhâ' rèng bâ'-abâ'ân ta' èghâressa kadhâng, ta' ènggi? È sakola'an èajhâri bhâsa alos, enga' ghellâ' MC. Kamma bân MC. Pak, ghulâ ta' ngartè sakalè. Morka merendeng. Ngartè, enggak? Padâ. Tampolong-tampolong apa? Hebat bapak ini. Padahal rèng Jhâbâ ini. Asli rèng Jhâbâ. Polisi ini, Pak. Kan morka' mentolo, Pak. Sè morjhughut masih ada, iya. Ghulâ angano. Gini kaki, enggak, ah. Ternyata bahasa Madura ini hebat ternyata. Yang alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan rèng Madura. Ta' tao ghiyâ ternyata. Mon ghulâ kan bhidhâ rèng Jhâbâ. Kan ghulâ rèng Jember ta' tao kan maso' akal. Mon sampèyan rèng Madura ta' tao. Ta' jhâ' sara. Alhamdulillah, èngaghi burung. Hebat, Pak. Ghulâ kodhu terro ajhâr. Ghi' mon bâ ghulâ pidato ngangghuy bhâsa ghi' buru, tèdung kabbhi orèng. Nèng è sakola'an èajhâri bhâsa alos. Dâpa' ka roma èrosak bi' ibu-ibu jâ. Dong, apa, Bu? Wa' ngalla'aghi bujâ. È dimma, Bu? Yâ, è anona kompor gas. Adâ', Bu. Pas lonca' embun entar ka kompor gas. Pas bâdâ. Apa ca'na nè? Yâ, yâ, nè, nè, nè. Apa, Bu? Yâ, nè, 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 nè. Apa? Matana apa, rè? Arèya apa makè ngoca'? Arèya apa? Malah matana. Matana apa, rè? Nèka kan dâpa' ka sakola'an, ghuru pas kalowar ghânèka. Ghuru mon bâdâ na'-kana', pas rebbhu'ân lèkèr, pas ngoca', "Matana sapa, rè?" Ente, Bu. Dhâddhi ghuru ngètek, "Adhu, kurikulum dimma? Napa kurikulum matana, rè?" Mangkana Ibu ngèrèng, parbhâsa ngobâ los-alos ghuru, Bu. Embiyan mon atokar bân sè lakè', jhâ' dhâng-paddhâng ka ana' malè tèro. Dhâddhi, embiyan mon la atokara bân sè lakè' pamaso' dâlem kamar, pas kancèng labângnga. Pas ngoca' embiyan, "Mayu mon atokara." Aman, aman, aman. Oke. Aduh. Aduh. Bu, Ibu nèka termasuk sowarghâ embiyan, Bu. Kèng amin malolo ta' cokop. Rèng binè' nè mon terro maso' sowarghâ, jhâuwi duwâ' parkara. Sè bânnya' maso' naraka rèng bâbinè' nè, tong. Tuktsirnal la'na, abhânduwân orèng. Mola kadhung pegghel. Oh. Ta' nyapa bâ'na, jhâ' iyâ. Oh, bâ'na lè 2 taon sè ta' nyapa, jhâ' iyâ. Ko' mon enga' ka bhântana, resep-nyeresep ka perrot tètèt. È kamma perrot tètèt? Kudu ma' buru tao. Perrot tètèt. Wa takfurnal ashir. Orèng bâbinè' nèka sè bânnya' maso' naraka gara-gara sulit berterima kasih kepada suami. Rèng lakè' nèka pèlak 10 taon, sala sakalèyan, sè 10 taon èlang, Pak. Bhender, Pak? Aduh, duh, duh, duh. Yâ, tang ngancer, yâ. Padahal 10 taon, mon sè binè' akemmèya, èyaterraghi. Mayu, tako' mè' bâdâ din-dâddin. Makè tello' maèn kaèl mon. 10 taon, panèngonè, pas bâdâ WA nyasar. Ah, apa, apa kabar, Papa? Waduh, kiamat, kiamat. Kiamat. Rèng binè' nèka, Pak, mon urusan ghânèka, innalillah, Pak. Ta' nèng dâri nyamana. Dalam bahasa Arab, wanita itu bahasa Arabnya mar'atun, satu akar kata dengan mir'atun, kaca. Wanita, kaca. Kenapa kok satu akar kata dengan kaca? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Jika pecah, sulit untuk digabung kembali. Kedua kopa. Allah. Mangan rèng lakè' wah cè' pènterra. Mon andi' bur-lèburân nèng HP-na bhâi nyamaè Burhan. Nyamaè Burhan. Padahal bur-lèburân aja. Nyamaè Burhan. Ya Allah, sanè sè lakè' entara ka jeddhing, Mbah Burhan nelpon. Èangka' bân sè binè' polana Burhan. Ya Allah. Ma' bâdâ Burhanna sowara binè'. Wah, cermet sè binè' langsung entar ka dâpor, wah. Ghulâ wah ètolèsè garam. Bujâ ètolèsè ghulâ. Sè lakè' wah mènta kopi. Ghâbây dhibi'. Pas èberri' bujâ. Pas ngoca' ka sè lakè', oh, sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Kurang ajar, Man. Jhâ' ghulâ ètolèsè garam, garam tolèsè ghulâ." Jhâ' engko' ajar dâri bâ'na jârèya, ko'. Apa? Mon andi' bur-lèburân nyamaè Burhan. Ambu, ambu. Ambu, wahai para Burhan. Ambu, ambu, ambu. Ambu, ambu. Mon ta' kowat nem malem sè atangèya, Napa? Sedekaen. Na' potona sedekaen. Sampèyan mon bâdâ madrasah, masjid, sedekaen. Mèng bânnè 1000, ambu la. Entar ongghuwân-ongghuwân. Ghulâ ri'-bâri'na ka'dinto entar ka Wali Songo, nyembi-nembis. Ghulâ anu, nyarè pakemmèyan sè arghâ 1000 ta' nemmo, Pak. 2000, Pak. Dhâddhi, sampèyan mon sedekah ka masjid, la jhâ' 1000, kan sara'an bân akemmè. 2000, 2000. Enjâ' ongghuwân, yu, ongghuwân, yu. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman," sapa orèng sè terro andi' ana' alim, "fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'azzimahum." Maka orèng nèka mon terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama. Kèng bânnè amolja'aghi malolo, "wa yu'tiyahum syai'a." Rèng-parèng ulama, ri'-berri' ulama, masjid, madrasah, ustad, ri'-berri'. Mon fa in lam yakun ibnuhu aliman, mon ana'na ghu' ta' alim, mon la ngormat, paghi' lambâ' ghi' ana'na ta' alim, yakunu hafiduhu aliman, kompoy pagghun alim. Allah. Terutama guru ngajhi, pajhât pèna ka guru ngajhi, Ustaz Husnan. Nèka bhâreng. Anapa? Karena polaghân ka'dinto sè pas pagghun salamet terro mangkèn, tadâ' puting beliung bân èn-laènna, nèka barokana guru ngajhi. Karena ca'èpon ulama, Allah mon matoronna musibah ka bhumè, pas ghi' ngoladhin è bâbâ bâdâ rèng morok Qur'an, ka'dinto èpaburung musibah sè èsabâ' ka'dinto, èbâghi ka tempat sè tadâ' orèng morok Qur'an. Berarti orèng morok Qur'an luar biasa. Malar moghâ dhâddhi istiqomah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf manakala ada kekurangan. Lah, lah, ngonjhâng polè, Mas. Mon orèng Mandala, Sumenep, orèng Mandala, ghâpora, dhâggi' malem tangghâl 4 bulân Molod, tatemmo ghâ' ghulâ polè. Sè ngonjhâng la abit, yâ. Abâ' bâjâna, iyâ. Èngghi, ghulâ ghi' buru nèng è dâlem la èpaènga', sènga' tangghâl 4 èko. Dhâddhi la èpaènga' ampon, yâ. Dhâddhi padâ lanjhâng omor sehat walafiat. Mon polaghân la cermet mon ngèdingngaghi pidato ghulâ. La segghut ghâllu. Mon Sumenep kan bâk jhâuwân. Saka'dinto mator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.